Bir sıyırımız bar edi. Anam, babam çalışar, olarnıñ şeerge barmağa vaqıtları yoqtır. Ana üç litr betonçıqqa üç litr süt quyalar. Men Aqmescitke alıp ketip onı Salıdan Aqmescitke Sentrge ketirip onı satam. Qaytqan maalinde şeker, ötmek, öyle şeyler alıp qaytam. Babam anam petruşka, ukrop, şavl, şpanat, soğan öyle yeşillik sala ediler. Özleri barıp satmağa vaqıtları yoq edi. Maña o yerni azırlaylar, çuvalğa qoyaylar. Men on yaşında bala Kuybışev bazarı bar da, Bitak köyünden Kuybışev bazarına onı barıp sata edim. Mına bu şimdiki Aqmescitniñ Simferopolskoye vodohranilişçe bar da, ana şu dolina, o bizim kolhozımıznıñ bağçası edi o. Andan bir 12 kilometrğacek tauğa barğancek o bütün o şu dolina alma, armut, çeşit türlü mivalıqlar edi. Kiraz bolsun, başqa şeyler, klubnik bolsun. Nemse bombit etmege bizim köyümizde bir mollaqay yaşay edi, ta bir beş kilometr köyümizniñ başında. Anam o balalarnı cıyıştıra edi, epimiz aqşam bolsa o mollaqaynıñ evine cıyıştırıp sabacıq dua oqup çıqa edik. Ana saba bolsa soñ evimize kete edik. 18 may künü deportatsiya künü kele saat dört maalinde başladılar bizge oqumağa ukaznı, çto bizni vıselâyut iz Krıma dep. Ana o Orus soldatlar añladı bit meseleni, bizim dört-beş balamen çıqayata, bu apay, aqayı yoqtır. Başladılar o soldatlar episi bizge yardım etmege. Çuvallar taptılar, matras taptılar, o yorğanlarnı, o töşeklerni, bütün, bütün savut-sabalarnı toldurıp bir araba şey, arabağa yüklep şeyimizni alıp çıqtılar. O şeylerde bizge köp faydası boldı Özbekistanğa barğan soñ. Bayağı bir şeylerni satıp tekaran çıqqanamda ölümden Açlıqtan qurtardı, dedi. Özbek halqından fayda körgenimiz yoq, olar bizge kak olarnı bir prigotovili bizge qarşı, çto biz onday izmenniki, demek halqnı sdevaemsâ, ubivaem, rejem. Bir daesi çıqarıp bir kesek ötmek bergeni yoq. A bizim halq da açtan öldi, özbekniñ qapısına ötmek istep barğan yoq. Onı etken bir gordiy halqımız bar, dedi. Bir aydan soñ loqsa boldı. Altıncı balamıznıñ adını Enver qoydıq. Ebet, o açlıq yılı, tüşünce, qasevet, anam kökreginde gram süt bolğan yoq, o bala üç kün yaşadı, dörtünci künü öldi, dedi. Soñ üç yaşında bir Elmira degen qız qardaşım, o da açlıqqa dayanamay öldi. A, dört tanemiz sağ qaldıq, dedi. Endi 45-te cenk bitti bit. A, balalarımıznı bizge cibermedi de ükümet, çünki anda netperegonnıy zavodda çalışa elbet, olar anda çalışmağa küç kerek. Onı etki ukaz çıqardılar, qorantalar, qorantalarnıñ Aldırdılar babalarımız yanına. Ana biz poyezdğa minip, Taşkentten Qazahstanğa Guryev degen yerge avuştıq. Babam başqa yerde bir zemlânka taptı. Yağın yağsa, zemlânkağa suv çıqa. Yerde yatmaqnıñ çaresi yoqtır. Mına bundan men dört tane taburetka qoya edim, o dört taburetkanıñ üstünde yata edim. Çünki yerde yatmaqnıñ çaresi yoq, suv. Mektepte oqup cüre, altıncı, yedinci klasslarda dedi, yedinci klasslarda. Ogoroddan qayta. Ogoroddan qayta, men baqaradım, menim qısmetim odır da dedim, bu qolunda bir yavurçığı bar edi, çetini örmeye başladım. O yavurçıqnı men mında bermedi, bermedi, men tutıp aldım qolundan dedim. Barğan babama жаловаться ete eken, bir taz aqay oğluñız menim yavluğımı aldı, aytıñ bersin maña kerek o dep. Soñ bir kün anasına ayttım, mana bu Lilâ qızım birevge berme, men alacaqman dedim. Qınalı da parmaq ciz tırnaq, Altından oymaq aq-aq. Seni de tatlı tiliñe Olurım toyğanaq. qoymaq, ah, nazlım. Bizim bütün şeyimiz tırışuvğa baylı, demek, birlikip, tatlı mabet yaşap, demek, quvet almaq, quvet alıp, şu halqnen beraber kene inşallah Qırımğa köçermiz dep, şu niyetnen yaşadıq, dedi. Halqımızğa ne aytayım, medet, şu kene tatlı muabbet, bir-birinen can alışmay tatlı muabbet yaşap, Alla sabırlar bersin bizim halqqa, dedi. Siziñ sabırnıñ tübü sarı altın, dey. Bizler tek sabır etip yeñecekmiz. Biz qolumızğa tüfek alıp çıqıp da bunday pravatu tapmaqnıñ bizge çaresi yoq. Balalıqtan bilemen, Sizler içün çoq vaqıtlar cılay da canar cüremen. Sizler içün çoq vaqıtlar cılay da canar cüremen.